nari nicaye maze gutungwa n'urupfu rw'umuvandimwe Ndayambaje, dore ko ari mazima. Tekereza ntekanye ndibaza batese Ndayambaje ninde? Yasenguye sanga n'umusore utikunda gusa ahubwo ukunda n'abandi. N'uwarenze umusanzu w'amafaranga atanga amaraso yatitaye ku masasu. Yasize amahoro asenderaho hora agasinzira. Aja gusindagiza abasizwe ngo batagwa isari. Nimpa amaguru yanze guhora mu buhunzi kuko nuguhomba. Kandi nimbangukira gutabara. Arutse arangije ikivice. Adusigaye atadusiganya kuko asa n'abamubanjirije. Byatubayeho n'ukubura ubutabera kuko ntibibereye. Nibara ritabera umuntu, ibyo amashira n'ishinga amategeko bitemera. Kubona guverinoma yica inzirakarengane. Ubitekerejeho utuje watangazwa nabyo. Ujegereje umutima wahora witangiriye itama. Tubahaye mpore ngo mwihangane ntimuhungabane. Abatakaje ubuzima n'abatakaje abazima ntimugira amazima. Nta gitondo gutabanzirizwa n'umwijima. Tuzabandika mu bitabo ndetse tubane mu bitaramo by'iteka. Rya joro ryatubereye igicuku cy'icunamo. Uwo munsi twasinzira turacurura ntitwanacuruza. Tumaze kumva inkuru ikanganye y'urupfu rw'umuvandimwe Ndayambaje, twatunguwe n'iyo ngaruka bugome gusa ntitwahumirwa. Duhumurizwa n'uko Imana ari Imana yacu iteka, kandi ko ntawakoreye Imana uzayikorera amaboko. Imana ni data tugenera ibidukwiriye. Ndayambaje yari umuntu w'abantu, niyo mpamvu yahoraga abyuka ingoma niyarubika ngo atabara ingo n'imiryango mu ngorane. Nubwo utabarutse, igihe twagutabaje wadutabaye utebutse utitaye ku buto n'ibitero. Erega gusaza n'ugusahurwa. Wanze gutwaza igitugu ubwo gukunda igihugu, wibera mu gihuru ntukenyutse. Cari igihe cawe. Wari warambariye urugamba mu mbaraga nubwo utarurambjemo. Inkweto kwese n'izintwari tukita intwari y'umurenge kuko watanze ubuzima bwawe n'amagara yawe utabara abaturage. Ndayambaje n'umugabo. Indatwa yanze ko zandarikwa zitema amajosi niko kuja gushaka justice. Nubwo byari bishaririye niko kwanga umushasha amasha gutabara ishanga n'abamushenga muri rusange. Ibibogobogo mwe kugongera. Ndayambaje yakoze n'ingoga ngo adukize ingoma ya wa mugome wagambiriye kuturandura iteka. Niko kubaduka ngo adukize ikibanda ca rubanda. Muhumure ntimuhungabane. Igihe cy'ingenzi kirageze ntituzongera kuba inganzo, tuzoba inganza dutsinde urugamba. Tuzaganza tugera inganje twiziguye. Tuzofata amacake twibuka abacu badusize. Bandayambaje n'izindi ntwari zose zatabarutse maze turuhuke. Muzamuhorana intego zitunganye mutuje maze mwibere mu itorero. Uzanesha bya bitero bituruka kuri wa mubi no muri ya miryi y'imiryane. Tuzofata mu mirya turimbe nta maryogo maze twibere mu miryango. Nibwo tuzibuka ibya kera narangaje ya ronderi twicariye ku ndaraza. Tuzoba twarakize induru maze twibuka idunda Ndayambaje wishwe ashoreye ikivi cyo kutuvana imahanga. Tuzomwibuka kandi tumukumbure. Kubibuka ni jusqu'à la fin. Ni fete tuzokora. Tuzoba felicitation ku bwa fere ya reforme mwaforme kubwo gora kuri fore. Bienvenue tumuvuge wiki kwiga ibyawe bigwiriye. Yarakwiriye guhabwa iruta amabeve usazahabwa izabo mu ijuru uko ari mukuru ataragira mu zabukuru. Nawe turagukumbuye. Yari konse wazubampore umwe kubabayika
tuzaragwa ipeyidukire rya pepo rya peganisme, buri wese yibere mu ipayote ya sekuruza. Ejo si inzozi, biri mu nzira. Turangije tubahumuriza ngo muhumure, ibyo nibyo dukwiye ku mitima. Mwe kwitangira amatama, itorero nirizamurwa tuzobona abadusize. Murakarama.